Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аспорт жәабжьқәа еихызшьаало ҳадырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи иамҩаԥгаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Иахьатәи ҳапрограмма шьақәгылоуп ҳазҭоу амчыбжь азы иаҳа иалкаахаз аспорт хҭысқәа рыла. Ҳалагап нас. Амшаԥымза 29 рзы 65 шықәса ихыҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Аԥсны абаҩрцәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Иури Родион-иԥа Лагәуа. Ҳтәыла аспорт аҿиареи адгалареи рыҟны Иури Лагәуа илагала рацәоуп. Аспорт азҟаза имшира идиныҳәалеит Аԥсны абаҩрцәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьемал Гәбаз. 65 шықәса ихыҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, абаҩрҵәыреи аспорти рызҟаза, ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол аиҳабы Иури Лагәуа. Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьамал Гәбазиеи Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахаҭарнакцәеи иара имшира идырныҳәаларц ахеилак ахь даарыԥхьеит. Мы вас искренне сегодня хотим поздравить с днём рождения, пожелать вам здоровья и добра. Вы много лет поработали у нас в министерстве, были замминистром. Вы играли долгое время в футбол «Динамо» Сухуми. Вы много сделали и в спорте, и в футболе. У истоков нынешнего современного футбола абхазского, который достиг больших, стоял ты. Стоял с тобой Жиба Тимур и Жанава. Продолжение, значит, футбола, который сегодня вот есть, я имею в виду, который был в довоенное время, это, значит, задел ты, задел сделал, я имею в виду. Поэтому хочу тебе пожелать здоровья, самое главное. Вот ты служишь абхазскому спорту, я уже не знаю, сколько лет. Я так вижу, что у тебя ещё силы, энергии хватит на много-много времени служить абхазскому спорту, народу. Будь здоров, дорогой. Я от имени сухумского «Динамо», от всего коллектива, от тренерского состава, от всех игроков, я тебя поздравляю. Надеюсь, что ты будешь ещё долго служить абхазскому спорту. Спасибо. Будь здоров, желаю тебе здоровья и долгих лет жизни. Всего самого наилучшего. Но самое главное, что я хочу сказать, вот это всё мне дало кожаный мяч, через чего я познакомился с такими и выдающимися, и друзьями моими хорошими. Я не могу забыть моего брата, друга, которому было 25 лет, когда он ушёл. Я 10 лет с ним играл за очамчирское «Амирани», это Виталик Дарасели. Это тот человек, который стал легендой советского футбола, абхазского футбола. Аиԥылара хыркәшо аспорттә еилак ахьӡала Џьамал Гәбаз аиубилиар ҳамҭас ииҭеит Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра иазку арыӡны иалху аԥсар. Анаҩс Аԥсны аспорттә еилазаара ахьӡала ианашьан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз ҳаҭыр зқәу аусзуҩ ҳәа амедал. Адица Саӷариаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, «Аспорт адунеи». Амшаԥымза 27 рзы Аԥсны абокс афедерациа ахада иалхразы абжьыҭара мҩаԥысит. Уи иалҵшәаны уаанӡа напхгаҩыс иҟаз Давид Аршба дырҩегь афедерациа хадас далырхуеит. Иазгәаҭатәуп алхраан иара аӡәк кандидатс дшыҟаз. Давид Аршба жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. Хәҩык аԥсуа таи-боксиорцәа аԥхьахә ҭыԥқәа хәба ааныркылеит Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабраҟны. Араҟа иқәгылаз фҩык аспортсменцәа Аҟәеи Цандрыԥшьи ркомандақәа реилазаара иалоу роуп. Иҳәатәуп ҳбоксиорцәа Краснодар ахьӡала ишықәгылаз. Атаитәи бокс афедерациа анапхгареи абоксиорцәа қәыԥшцәеи ачемпионат аҟны арыӡны згаз Давид Амаҷба ишиԥылаз шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Атаитәи абокс азы Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабра мҩаԥысит иаҳхысуа амчыбжь азы Аладатәи Новгород. Уи рҽаладырхәит Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтә 1200-ҩык иреиӷьыз абоксиорцәа. Урҭ рахьтә Аҟәеи Цандрыԥшьи рҟынтә фҩык аԥсуа боксиорцәа Краснодар ахьӡала иқәгылеит. Аҩбатәи аҭыԥқәа ааныркылеит Аҟәантә Давид Амаҷба, Цандрыԥшьынтә Кристина Беиа, Владимир Бушин. Ахԥатәи илгеит Даниела Џьапуа. Абарҭ алҵшәақәа рыла ҳаспортсменцәа Урыстәыла аспорт азҟазахаразы акандидат ҳәа ахьӡ иаԥсахеит. Аԥсны атаитәи абокс афедерациа ахада Ҭемыр Гергида иазгәеиҭеит, Аԥснатәитәи абокс аҭоурых аҿы Давид Амаџьба ишилиршаз раԥхьаӡа акәны ари аҩыза алҵшәа аарԥшра. Очень хорошие результаты. Это впервые, можно сказать, у нас в истории тайского бокса нашей федерации 16-17 лет Давид Амичба показал большой уровень и выполнил кандидата в мастера спорта, провёл четыре боя тяжёлых. Будем надеяться, что мы попадём на Европу, потому что первый номер едет на мир, второй номер едет на Европу. Если у первого номера не получается уезжать на первенство мира, то едет второй номер. Давид Амаџьба зынӡа ԥшьеиндаҭларак мҩаԥигеит, хԥа рҿы аиааира игеит. Афинал аҟны иара Москватәи абоксиор иҿы даҵахуеит. Иҳәатәуп Давид ҩаԥхьа ари абоксиор дшиааихьаз. Аспортсмен ииааира идырныҳәаларц иԥылеит Атаитәи абокс афедерациа анапхгареи абоксиорцәа қәыԥшцәеи. Атай боксиорцәа рыхьӡала Давид аҳамҭақәа издырхиеит. Первый бой я, получается, попался, это, бойцом из Амурской области. Я выиграл все три раунда. Второй бой я попался против дагестанца. Я выиграл его по счёту, получается, первый раунд отдали ему, второй, третий я забрал. Третий бой я попался против Кемеровской области. Первый раунд я проиграл, и второй, третий я забрал на характере. Я отдал самого себя в третьем бою, и в четвёртом бою, к сожалению, не хватили сил. Иазгәаҭатәуп Давид Амаџьба Урыстәыла ачемпионат аҟны уаанӡа ҩынтә дшықәгылахьаз, аха алҵшәа аарԥшра илымшацызт. Уажәы Давид Урыстәыла даиааины, иара имоуп алшара Европа ачемпионат аҟны ақәгылара. Получается, скоро на Европу, я не знаю, в каких это числах, но это говорят, что ближе к августу, и буду готовиться. У меня есть тренерский состав, будем готовиться, и я должен забирать эту Европу. Аԥснатәитәи абокс ҳтәылаҟны еихьӡара бзиала аус зуа афедерациақәа иреиуоуп. Атаитәи абокс асекциақәа аус руеит Гәдоуҭа, Цандрыԥшь, Иашҭуха. Ааигәа Афон Ҿыци Галеи иаарҭхеит. Хара имгакәангьы афедерациа анапхгара Пицундеи Гагреи ари аспорт хкы аларҵәара гәҭакыс ирымоуп. Ҭемыр Гергьедаа иажәақәа рыла, аҳәаанырцә алҵшәа бзиақәа аазырԥшуа аҿар маҷымкәа иҟоуп. Уи азы афедерациа иалшо зегь ҟанаҵоит. Весь тренерский состав, который у нас находится, это у нас уже два представителя из Северной Осетии, два тренера, которых мы сейчас открыли в Гудаутах, если вы знаете, да, и сейчас уже открыли в Афоне, в Новом Афоне зал открыли. Сейчас у нас планируется следующий зал Пицунда и там же в Гаграх. Сейчас у нас впереди Кубок Краснодарского края, 10 мая он будет. Мы уедем в Краснодар, он будет отборочный на Кубок Кавказа, Кубок России, Кубок Кавказа. К концу мая нас приглашают на полупрофи, то есть промат версия, будет представлять это Леон Амичба, в Москве будет боксировать, первое начало профессиональных боёв. И также наш действующий спортсмен и тренер с Гудаутского района, Тамерлан Хасиев. Вот едем 24 числа в Москву боксировать. Иааиуа амзазы атай боксиорцәа Аԥсны анҭыҵ имаҷымкәа аиндаҭларақәа рзыԥшуп. Уажәнатә уахь ацаразы аҽазыҟаҵарақәа ирылагахьеит. Усутә визитла Аԥсны иаҭааз Урыстәыла Олимпиатә еилакы ахада ихаҭыԥуаҩ Андреа Слушаев дидикылеит аҳәынҭқарратә спорт еилакы ахантәаҩы Џьемал Гәбаз. Аиԥылараҿы иалацәажәеит ҳтәыла аспорт аҿиареи ашьақәгылеи рыҟны иарбан усмҩаԥгатәқәоу еиҿкаалатәу. Слушаев Урыстәыла абаҩрҵәыра спорттә еилазаара «Спартак» напхгаҩыс дамоуп. Иара ари афилиал ҳтәылаҟны аусура иалагеижьҭеи ашықәс аҵуеит. Аиԥылараҿгьы ари азҵаара иалацәажәан. Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахада Џьамал Гәбаз аиԥылара мҩаԥигеит. Уи дидикылеит абырзен Римтәи ақәԥаразы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, Урыстәыла аолимпиатә еилакы ахада иабжьгаҩ, Урыстәыла абаҩрҵәыра аспорттә еилазаара «Спартак» ахантәаҩы Андреи Слушаев. Иара убасгьы аиԥылара далахәын Аԥсны иҟоу «Спартак» афилиал ахада, абырзен Римтәи ақәԥаразы Аԥсны аспорт азҟаза Нодар Казаев. Аиԥылара хықәкы хадас иаман Аԥсны еиуеиԥшым аспорт хкқәа рырҿиареи рҭагылазаашьа аиӷьтәреи. Благодарим вас, что вы приехали к нам в гости. Хотели бы с вами сотрудничать. У вас объёмы другие. Я имею в виду, плюс международный опыт у вас очень огромный. Хотелось бы посотрудничать с вами. И, если возможно, да, если открыть у нас тоже общество «Спартак», выбрать как бы президента федерации, если бы нам сказали, подсказали, на основе этого мы могли бы с вами посотрудничать и Урыстәыла абаҩрҵәыра аспорттә еилазаара «Спартак» ахада Андреи Слушаев инаҵшьны дазааҭгылеит Урыстәыла 77 регион рҟны «Спартак» афилиал аус шауа, уимоу даҽа хә-ҳәынҭқарраки иара убасгьы Аԥсны налаҵаны. Аԥсны ашықәса рыҩнуҵаҟа уи напхгара аиҭоит абырзен Римтәи ақәԥаразы аспорт азҟаза Нодар Казаев. Слушаев далацәажәеит Аԥсны иахьынӡалшо аиҩызаратә спорт усмҩаԥгатәқәа маҷымкәа еиҿкаалатәуп. Убасҟан ауп алыҵшәа лабҿаба ианубо. Ҳара ҳганахь ала Аԥсны аспорт арҿиареи адгылара аҭареи рыҟны ацхыраара ҟаҳҵалоит, иҳәеит асас. Наша задача, конечно, это возродить спорт, проводить спартакиады, проводить как можно дружеских мероприятий, связанных со спортом, потому что абхазцы не только гостеприимные, но и всё-таки они сильны и силой духа. И мальчики, и девочки, которые здесь могут быть в дальнейшем, как я говорил, участвовать на Олимпийских играх. В 83-м году я был на базе Ишеры. Сборная команда Москвы готовилась к спартакиаде. В 83-м году была спартакиада, и Нодар Ефимович, он также боролся в лёгком весе за Грузию. Почему бы это нам не возродить? Почему бы нам здесь не помочь не только в становлении детишек в спорте и увеличении спорта в Абхазии? Аиԥылара хыркәшо аспорттә еилак ахьӡала Џьамал Гәыбаз Андреи Слушаев ҳамҭас ииҭеит Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра иазку арыӡны иалху аԥсар. Анаҩс Андреи Слушаев Џьамал Гәыбаз аспорт аҟны илагалазы амедал ианеишьеит. Нодар Козаев ианеишьеит акраамҭа аспорт дахьадҳәалоу азы амедал. Адица Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы аҳҭнықалақь ихыркәшахеит атлетика хьанҭазы Аҟәа аҳҭнықалақь иаарту атурнир. Аицлабра еизнагеит Аҟәа акомандақәа ҩбеи, Гагреи Гәдоуҭеи. Аспорт еиндаҭлара еиҿыркааит Аҟәа ақалақь анапхгара аҿари аспорти рзы аилак. Атурнир азеиԥш еихшьалақәа ҳкорреспондент Адица Саӷариаԥҳа иазлархиаз ланҵамҭаҿы. Мшаԥымза 23 рзы абокси ақәԥареи атлетика хьанҭеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол аҿы имҩаԥысит атлетика хьанҭазы Аҟәа ақалақь иаарту атурнир. Зынӡа атурнир иалахәын ԥшь-командак, аҟәатәиқәа ҩба, Гәдоуҭа, Гагра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟаз зегьы ашкол хәыҷқәа ракәын. Атлетика хьанҭа имариам спорт хкуп ҳәа иԥхьаӡоуп, аха арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы рҟазара аадырԥшуеит. Иааит Калдахәара интернат ркоманда ааит, Гагра акоманда, Аҟәа ҩ-командак ҳамоуп. Ацәгьам ԥшь-командак. Усҟак аҭыԥ ҳамамзаргьы, ҳаҿуп, иҳазкажьуам ҳус, атлетика хьанҭа. Ну, ҩыџьа хикоуп, кандидат мастера спорта, российский норматив ала иҟазҵақәо. Ҳара ҩыџьа ҳамоуп, Гәдоуҭаагьы ҩыџьа аарымоуп абзиақәа хәыҷқәа. Егьырҭ ишыжәбо еиԥш, ҿыц иалагақәазгьы рацәоуп. Иахьатәи амш азы ҳтәылаҟны ари аспорт хкы аҿиара хьысҳауп. Аҽазыҟаҵарҭатә залқәа рыла иахьеиқәшәам аҟнытә аицлабрақәагьы акырӡа имаҷны имҩаԥыргоит ҳтәылаҿы. Иара ахьыҿиогьы Аҟәа, Гәдоуҭа, Калдахәара ауп. Атлетика хьанҭа афедерациа ахада Ҭамаз Қәҭелиа иҳәеит атлетцәа рҽахьазыҟарҵо азал аҭагылазаашьа шыуадаҩу, акыр шықәса кьыс амамкәа ишыҟоу, уимоу аспортсменцәа зыда ихәарҭам амаругақәагьы шхахьоу. Афедерациа анапхгара акырынтә арзаҳалқәа рыҩхьеит адгылара шырҭаху азы, аха макьаназы уи аӡәгьы дахамҵгылацт. Иара ус акәзаргьы, атлетика хьанҭа ахкы ҳтәыла иацәымӡырц азы афедерациа анапхгареи азыҟаҵаҩцәеи еидгыланы аҿарацәа адыԥхьаланы иахьынӡазалшо идырҿиоит атлетика хьанҭа. Ишыжәбо еиԥш, абра абоксиорцәа ҳрылоуп. Ус иахәҭаӡам, аха уаҳа залгьы аремонт макьанагьы аӡәгьы агьаиҵом. Убыс абра ҳауп, 15 шықәса абра ҳаҩнахеит, абра абоксиорцәа. Ишыжәбо еиԥш, абри ҳхала иҟаҳҵоит зегьы. Шәынтә исҳәахьеит, зегьы ирдыруеит, аиҳабыра ирдыруеит, аиҵбыра ирдыруеит. Пока будем продолжать, ҳахьоу зынӡа иаҳаркыр, вообще всё потеряется и всё перестанется. С нуля потом мы не сможем это поднять начало. Иагьа уадаҩрақәа ыҟазаргьы, ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол ааӡамҭа лыҵшәа бзиала иқәгылоит Аԥсни уи анҭыҵи. Аҳәаанырцә зԥышәа еиззырҳауа ҳаспортсменцәа маҷым. Урыстәыла еизго акоманда ахьӡала иқәгылоит акырџьара. Урҭ дырҩеиуоуп Калдахәаратәи арԥыс Иасон Кьахьба иааӡамҭа, Урыстәыла ачемпион Елҟан Гәазаа. Ҳгәыԥ цеит, аподвалқәа рҿоуп атренировка ҳахьаҿу. Сара абыржәы ахәыҷқәеи сареи ҳахьыҩноу трансформаторный будкас иҟан уаанӡа. Сырас дамоуп, егьиуп, аха ԥечкак сыԥшаан, ԥечкак иарԥхоит. Сара Урыстәыла сцахьеит, саахьеит, сара сученик Казань дахьыҟоу чемпион России ҳәа иҟоу ас дызбахьеит. Срыхәаԥшхьеит азал дахьыҩноу, тренировка ахьыҟарҵо. Схы сгәахәшәаны сҟалеит сара, уи амжахь са сызлареицәеи убра иҟақәоу атренерцәа. Ахәыҷқәа бзиақәа ыҟоуп, амнахь Урыстәылаҟа исшьҭыз, еицәамхакәа даҽа ҩыџьа ишьҭагыланы инеиуеит, егьи хәыҷқәоуп макьана, ф-класск рҿы итәоуп. Атлетика хьанҭа аолимпиатә спорт хкны иԥхьаӡоуп. Иара ихадоу ҩ-ҽашьцыларак рынагӡарала еиҿкаауп, уи аштанга ашьҭыхреи аҵалареи. Аԥҟарақәа рыла атлетцәа ирымоуп алшара арҭ аҽашьцыларақәа хынтә рынагӡара, рыхԥагьы злымшаз аицлабра далцахоит. Аицлабра азеиԥш еихшьаалақәа рыла еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыҟны актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Дмитри Пкьын, Артур Меликиан, Асҭан Ҳашыг, Герасим Галстиан, Рамин Цеиба, Евгени Странатка, Арсен Манукиан, Михаил Акопиан, аҭыԥҳацәа рахьтә Ангелина Странатка, Мариа Князева. Аҟәатәи акоманда азыҟаиҵеит Ҭамаз Қәҭелиа, Гәдоуҭатәи Рауль Џьыкырба, Гагратәи акоманда Иасон Кьахьба. Иҳәатәуп, аҳҭнықалақь акоманда зиқәгылоз аспортсменцәа Аҟәа ақалақь аҿареи аспорти рзы анапхгареи Аԥсны аҵара аминистрреи рааӡамҭацәа шракәу. Аицлабра аӡбаҩ хадас даман Ҭамаз Қәҭелиа. Адица Саӷариаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, «Аспорт адунеи». Амшаԥымза 23 рзы Агәыӡера имҩаԥысит каратэ сито-риу инапышьашәалатәи аиндаҭлареи рзы Аԥсны ачемпионати аԥхьахә агареи рзы аицлабрақәа. Уи еизнагеит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә 100-ҩык акаратистцәа ҿарацәа. Ачемпионат иалҵшәахаз шәахәаԥш ҳанҵамҭаҿы. Иаҳхысыз амчыбжь азы Агәыӡера имҩаԥысыз каратэ сито-риу инапышьашәалатәи аиндаҭлареи рзы Аԥсны ачемпионати аԥхьахә агареи рзы атурнир еизнагеит Гал инаркны Пицунданӡа 110-ҩык акаратистцәа. Алахәылацәа зегьы 32 капантә категориаҟны еиндаҭлон. Атурнир аӡбаҩ хада Алик Гәарамиа иажәақәа рыла, напышьашәалатәи аиндаҭлареи каратэ сито-риу рзы аицлабрақәа еидкыланы имҩаԥыргоижьҭеи сынтәа ҩынтәуп. Раԥхьаӡа акәны еиҿыркааит иҳаҩсыз ашықәс азы Аҟәа. Гәылрыԥшь араион анапхгара аиҳабы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Абри аҩыза аҽазыҟаҵарҭа азал бзиа иахьҳарҭаз, ахьҽазыҟаҳҵо. Нас аспорткомитет анапхгара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҷыдала ацхыраара ахьҳарҭаз. Абырсҟатәи аамҭа ганы абри апандемиа хәыҷык ҳшьақәырҟьаны ҳаҟан, аха убригьы амыхәаԥшӡакәа иахьҳацхраауа. Аԥсны акаратэ сито-риу афедерациа ахада Алик Гәарамиа дазааҭгылеит ҳтәылаҿы афедерациа аԥҵоижьҭеи, иара убри аамҭа иалагӡаны иарбан усмҩаԥгатәқәоу еиҿыркаахьоу. 2006 шықәсазы еиҿыскааит афедерациа сито-риу ҳәа исымоу. Ара хә-раионк сымоуп, Тҟәарчал, Ӡыгәҭа, Очамчыра, Уарча, абас араионқәа еиҿкааны исымоуп афедерациа алахәу. Аха ҩышықәса ҵуеит абри сито-риу каратеи анапышьашәала еидкыланы саҿуижьҭеи. Убри иаҳа иазҿлымҳан ахәыҷқәа убри архырхарҭахь ицеит. Есышықәса убри афедерациа иалахәыланы аҽазыҟаҵара иалаго ахәыҷқәа абра есышықәса ҳалагоит ҳәа сгәы иаанагоит, еиҭа ирҭбааны. Урыстәылагьы ҳцахьеит, аԥхьқәа ааныркылахьеит ахәыҷқәа. Ачемпионат аиҿкааҩцәа аҳәынҭқарратә спорт еилакы ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит аицлабра мҽхакы ҭбаала ишымҩаԥысыз. Ҳаԥхьаҟа егьырҭ ақыҭақәа рҟынтә аспортсменцәа ааԥхьара рыҭаны еиҳа инарҭбааны аицлабрақәа рымҩаԥгара гәҭакыс ишрымоу атәы рҳәеит. Ежегодно Государственным комитетом по делам молодёжи и спорта Республики Абхазии проводим данное мероприятие, турнир по каратэ сито-рю. Хочется поблагодарить в основном все наши районы, которые приняли участие. В основном все, кроме Гудаутского района. Так получилось, что они сегодня не участвуют, а так все районы. Хочется отметить, что впервые на данных соревнованиях команда из села Акваски, значит, да, участвует на этих соревнованиях. Это здорово. Я думаю, все остальные наши также сёла увидят и также захотят наверняка участвовать не только в таких, а во всех остальных соревнованиях. Ачемпионат иалахәыз ашықәс азхыҵуа инадыркны, 18 шықәса зхыҵуаз ракәын. Азыҟаҵаҩцәа иазгәарҭеит ҩышықәса рыҩнуҵаҟа ҳтәылаҟны атурнирқәа рымҩаԥгара шаанкылазгьы, зегь акоуп аспортсменцәа ҟазарала ишықәгылаз ачемпионат аҟны ҳәа. Сара Наала сыхьӡуп. Са Кәасқьа қыҭаҟынтәи сааит. Са ҩышықәса ҵуеит акарате салоуижьҭеи. Аҩбатәи аҭыԥ згеит. Сара ф-чемпионатк аан сыҟан. Знык актәи аҭыԥгьы згахьеит. Аԥхьа сҽуадаҩын, аха нас еиҳа-еиҳа исзалҵуа иалагеит. Сара исыхьӡуп Агрба Зана, сара иахьа актәи аҭыԥ згеит бой без правил. С правилами второе место згеит. Сара ҩышықәса ҵуеит каратэ салоуижьҭеи, аха саныхәыҷыз акаамеҭ исцәыуадаҩын, нас сашьцылеит хәыҷык. Сҽазаасҵоит ақыҭаран Акәасқьа, ҳарҵаҩы ихьӡуп Ника Нагоԥиа. Сҽазаасҵоит ҩышықәса. Ҩ-бойк ҟасҵеит, первый бой саиааит, аҩбатәи саҵахеит. Ачемпионат азы еиԥш еихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит Ситариу афедерациа акоманда, аҩбатәи иаԥсахеит Гала, ахԥатәи аҭыԥ агеит Акәасқьа акоманда. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашьапылампылтә команда Урыстәыла зегьтәи астудентцәа рыбжьара амилаҭтә шьапылампылтә лига аҽалархәразы Астраханьҟа идәықәҵахеит. Амшаԥымза 29 инаркны лаҵарамза акынӡа ҳкоманда иацыхәмаруеит Москва, Санкт-Петербург, Астрахань ркомандақәа. Амилаҭтә шьапылампылтә лига аабатәи асезон хацыркхеит мшаԥымза 17 рзы Астрахань. Сынтәатәи асезон аҟны иреиҳау адивизион ԥшьгәыԥк рҿы акомандақәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Раԥхьаӡа акәны уи рҽаладырхәит Аахыҵ Уаԥстәыла, Донецки Лугански жәлар республикақәа ркомандақәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда иҳаҩсыз ашықәс азеиԥш сынтәагьы агәыԥ Б аҟны ихәмаруеит. Иара убасгьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда Шәача ашьапылампылтә чемпионат иалахәуп. Иара хацыркхеит иҳаҩсыз амчыбжь азы. Зынӡа 16 команда аарԥшуп ачемпионат, ҩ-етапк рыла имҩаԥыслоит. Амшаԥымза 23 рзы ҳаҳҭнықалақь аҟны ихацыркхеит амҵәыжәымпыл азы аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи рыбжьара Аҟәа аԥхьахә агаразы аицлабра. Сынтәа аиҿкааҩцәа иазырыӡбеит ари атурнир мызки бжаки ирылагӡаны амҩаԥгараз. Уажәы актәи атур хыркәшоуп, аҩбатәи хацыркхоит лаҵарамза 7 рзы. Анаҩс акомандақәа ԥсшьара мшқәа ирылагӡаны ихәмарлоит. Аҵыхәтәаны зҽалызкааз ԥшь-командак афинал аҿы иԥылоит. Амҵәышәымпыл азы Аҟәа ақалақь аԥхьахә агаразы иаарту атурнир хацыркхеит мшаԥымза 23 рзы Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху ахан аҿы. Ари атурнир иалахәын аҭыԥҳацәа ркомандақәа аабеи, арԥарцәа ркомандақәа фбеи. Урҭ 16 шықәса зхыҵуа иреиҵоу аспортсменцәа ракәын. Атурнир мҩаԥыслоит мызки бжаки. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп акомандақәа рыбжьара аицыхәмаррақәа есымчыбжьа аԥсшьара мшқәа раан ишымҩаԥгахало атәы. Игры будут проходить каждый выходной день, то есть мы намереваемся проводить это каждую субботу в нашем здесь зале «Спартаке». Игры будут проходить на первой стадии, это по круговой системе, то есть в каждой группе, в группе мальчиков шесть команд, они сыграют друг с другом по круговой системе, где определится первая четвёрка финалистов. Во второй стадии чемпионата там будут разыграны игры полуфинала и финала, то есть определяться уже будет именно победитель. У девочек первый круг — это та же система, а финальная часть у них чуть по-другому, скорее всего, у них пройдёт финал четырёх. Ахәмарра актәи аетап мҩаԥыслоит аикәшаратә система ахархәарала. Аицлабра аӡбаҩ хадас дыҟоуп амҵәышәымпыл азы Аԥснытәи еизго ахацәа ркоманда азыҟаҵаҩ хада Константин Мазов. Наши все ребята, которые работают с нами, это тренера, а также молодые ребята, баскетболисты сборной Абхазии, они будут помогать нам также в судейском проведении чемпионата. Есышықәса имҩаԥысуаз ачемпионат иалахәыз акомандақәа рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәан, аха ҩышықәса рыҩнуҵаҟа аепидемиа ҭагылазаашьа иахҟьаны ачемпионат амҩаԥгара аамҭала иаанкылан. Актәи ахәмарра лҵшәақәа рыла аспортсменцәа рхы бзианы иаадырԥшит ҳәа азгәеиҭеит амҵәышәымпыл азы Аԥснытәи еизго аҭыԥҳацәа ркоманда азыҟаҵаҩ хада Николаи Гущин. Константин также предложил мне сделать такой формат, чтобы участвовали и мальчики, и девочки. И мы сделали так, как это было позапрошлом году, открытый чемпионат первенства города Сухум. И позвали все города и посёлки, то есть это Очамчира, Ткуарчал, Гагра, Пицунда и так далее. Но не все команды смогли принять участие в данном мероприятии. Там обстоятельства разные, у кого-то финансово не получилось, кто-то не смог из-за того, что просто собрать команду не могли. А для нас самое главное, чтобы больше детей приняли участие и больше детей были задействованы в спорте. Аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи алархәны аиԥыларақәа рымҩаԥгара хымԥада аинтерес ду аҵоуп ҳәа азгәалҭоит Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти русқәа рзы аилак аиҳабы Ельза Ҳагԥҳа. Турнир будет проводиться в течение месяца, каждые выходные дни. Мы решили именно таким способом проводить данный турнир, чтобы не в течение недели, а именно растянуть, так более красочнее будет, и команды будут более подготовлены именно к финалу. У нас ещё до конца года есть время, и мы будем планировать в календарном плане. У нас есть мероприятия, которые мы хотим проводить именно касаемо баскетбола. Мы хотим летом провести также турнир по стритболу среди любителей. У нас такое тоже в плане есть. Ну, я надеюсь, у нас будет возможность проводить именно вот эти турниры. Амҵышәымпыл азы ачемпионат еиҿкаауп Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти русқәа рзы анапхгара абзоурала. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп ҳазҭоу амчыбжь азы амҵышәымпыл азы еизго ахацәа ркоманда рхы шаладырхәыз Краснодар ачемпионат афиналбжатә хәмарраҿы. Адица Саӷариаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, «Аспорт адунеи». Аԥсуа қьаҭ асҩы Нестор Цәыжба Урыстәыла аԥқьаҭмпылтә тур ҳәа атурнир аҟны аиааира игеит, уи мҩаԥысит ари амчыбжь азы Краснодар. Аԥқьаҭ асҩы дықәгылеит 13 шықәса зхыҵуа рыбжьара. Аспортсмен дазыҟалҵеит Аԥсны аспорт азҟаза Елизабет Акуциа. Иацаҳҵоит ҳапрограмма, џьаргьы ииашәымган. Ихыркәшахеит ашьапылампыл маҷ азы 20-тәи аспартакиада апрограммала ишьақәгылаз ашкол хәыҷқәа рыбжьара атурнир. Уи еиҿкаан Аԥсны аҵара аминистрра абзоурала. Ари аспартакиада иалахәын Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа иаҵанакуа 16 школ ркомандақәа. Ахәмарра мҩаԥысуан хәымш рыҩнуҵаҟа, иара шьақәгылан аикәшаратә система ахархәарала. Ахәмарра актәи атаим инаркны аинтерес ду аҵаны имҩаԥысуан. Иааидкылан иаҳҳәозар, ашкол хәыҷқәа зегьы ашьапылампыл дәаҿы рхы бзианы иаадырԥшит. Ашьапылампыл згәы азыблуа рхыԥхьаӡара даара ирацәан, уи алагьы ауаҩы ибартә иҟан ахәмарра аинтерес шаҵаз. Для нас это трогательно, торжественно. Награждая победителей 20-й спартакиады по мини-футболу. Приняли все участие. На самом деле вы все молодцы. После пандемии не так легко заниматься и возвращаться в спорт. Завершая 20-ю спартакиаду городского уровня, у нас впереди ещё республиканская спартакиада. Я думаю, что лучшие дети будут освобождены у нас от экзаменов. Может быть, мы будем сдавать с вами досрочно экзамены. Хороших вам успехов! И я думаю, что мы с вами победим. Имҩаԥысыз аспартакиада иалахәын Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл, Аҟәа ақалақь Ахадара аспорт школ аиҳабы Татиана Имхаа, Аԥсны ашьапылампыл афедерациа анапхгара азҭо Ҭарашь Ҳагба. От лица Федерации футбола мы поздравляем вас всех с завершением турнира среди школ в рамках спартакиады. Хочу сказать вам всем огромное спасибо за хороший, зрелищный футбол, который наши футболисты нам показали. Болельщикам огромное спасибо за поддержку, оказанную футболу. И, конечно же, тем людям, которые организовали этот турнир. Сил вам всем, терпения, реализации всех идей. Главное, любите футбол, занимайтесь спортом и идите вперёд. Удачи вам всем! Афиналтә хәмарраҿы еиԥылеит Аҟәатәи 15-тәи ашколи аҩбатәи ашколи ршьапылампыл асыҩцәа. Ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа анхыркәшаха ашьҭахь, пенальти ампыл асра иабзоураны аиааира ргеит 15-тәи ашкол ахәмарыҩцәа. Ас еиԥш аспартакиадақәа рымҩаԥгара хымԥадатәиуп агәабзиара аизырҳара азы ҳәа азгәарҭоит атурнир иалахәыз аспортсменцәа. Ҳҽазыҟаҵара бзиан, подготовкақәа ҳархысуан, аха ҳаныхәмаруазгьы ҳцәыцәгьан. Ҳсоперникцәагьы даара иӷәӷәан. Аха Анцәа дҳацын ҳаиааит. Ҳболельщикцәа иҿырҭақәазгьы рзыҳәан зегь ҳгәы шьҭнахуан, даара ҳгәы иаахәон. Аспартакиада аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит 15-тәи ашкол ашьапылампыл асыҩцәа, аҩбатәи аҭыԥ аҩбатәи ашкол, ахԥатәи аԥшьбатәи ашкол. Аспартакиада иалахәыз аспортсменцәа зегьы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа, амедалқәа, иара убасгьы ахраҿақәа. Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа ахадара иааиуа амзазы еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла аспартакиадақәа рымҩаԥгара гәҭакыс ирымоуп. Адица Саӷариаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, «Аспорт адунеи». Лаҵарамза 1-азы Кәтол ақыҭа аҽыҩратә сезон хацыркхоит, уи азкуп аџьауси ааԥынра аныҳәеи. Аицлабра аартхоит конкур арбаратә қәгыларала. Иара убри амш аҽны аҽыҩрақәа хԥа еиҿкаахоит: 1400 метра, 1800 метра, 2000 метра адистанциақәа рыла аҽқәа дәықәҵахоит. Иҳәатәуп аҽырҩра Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуи Аԥснытәи аибашьреи, иара убасгьы Даур Ачбеи ргәалашәара иазкны ишымҩаԥгахо. Аҽырҩра инамаданы араҟа аҽҟазацәа еиуеиԥшым амилаҭ ҽыбӷаҟазаратә спортхқәа рыҟны рҟазара аадырԥшуеит. Ҽыла ампыл асра, аҵәҵәеигәыдҵареи уҳәа егьырҭ ахәмаррақәа рыҟнгьы. Уи рҽаладырхәуеит Аҟәа, Очамчыра, Гәылрыԥшь рраионқәа рҟынтә аҽыбӷаҟазацәа. Аицлабрақәа ирылагоит асааҭ 11 рзы. Ишәаҩшәмыжьын. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьала абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан ҳдырраҭара. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа амчыбжь аҟынӡа шәыԥсшьара мшқәа аԥхарреи агәалаҟазаара бзиа рыцыз.